Бүгүн ахсынньы 22 күнүгэр Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 124 сылын туолар. Кини 1897 сыллаахха Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэр Анастасия Леонтьевна уонна Кир Васильевич Аммосовтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтэ. Дьоно быстар дьадаҥы буолан түөрт сааһыттан таайыгар иитиллибит. Дьокуускайдааҕы куорат училищетын уонна учуутал семинариятын, Москватааҕы Кыһыл профессура институтун бүтэрбитэ. Максим Кирович Омуосап сэбиэскэй государственнай уонна партийнай үлэһит быһыытынан биллэр. Сибииргэ сэбиэскэй былааһы олохтуур иһин охсуһуу кыттыылааҕа. Кини Платон Алексеевич Ойуунускайдыын уонна Исидор Никифорович Бараховтыын 1922 сыл муус устарыгар Саха ССР тэрийсибит киһинэн буолар. Биһи библиотекабытыгар Максим Кирович туһунан элбэх литература баар, онон ким интэриэһиргиир билсиэххитин сөп.